Исән мисез, хөрмәтле телевизор караучылар. Сез фырсат тапшыруын карыйсыз. Без бүген Гыймановлар гаиләсендә кунакта Асия апа кас пешерү серләре белән уртаклашачак. Асия апа, ассаламу алейкум. Ва алейкум ассалам. Ва рахматуллахи ва баракатух. Хош килдегез. Рәхмәт, белгәнебезчә хәзер көз айлары тәмамланып килә. Бақшаларда эшләр тәмамланды, қос өмәләре дә гөрләп бара. Татар халкы инде элек-электән эшләр тәмамлангач, туйлар, бәйрәмнәр үткәргән. Менә бәйрәмнең төп сыйы булып ул қоз дип әйтсәк, бер дә ялгышмабыз, шулай бит? Ие, ие, ие. Менә шушы қоз дип инде, менә мин сезгә тәмле итеп қоз пешерүнең серләре белән сезнең белән уртаклашырмын. Демек, бу безнең қоз. Ие, бу қоз. Менә хәзер инде қозлар битен, қозларын суйдылар. Базарларда ярмаркалар менә шунда матур гына яш кенә каз сайлап алдык инде без. Менә и менә хәзер мин моны 2 көн алдан маринад белән мариновать итеп куйдым. Әле нәрсәләр мин салмыйм инде анда. Күбрәк тоз, аджика салам инде и прованские травы дигән тәмләткечләр салам да. Ишен тышын без буяп, пакет белән төреп, мин аны суыткычка бик куймыйм. Бер көн менә шушы үй температурасында тора ул. Потому что аңа нығытып, әйбәт итеп сеңсен өчен шулай булырга тиеш. Аннары гына суыткычка куямын. Менә 2 сутка торса ул бигрәк тә нык тәмле була аның итләренә, бүтән менә сөягенә хәтлек бу маринадның тәмләре кергән була инде. Менә алданрак инде суыткычтан чыгарып куйган. Әйе, суыткычтан чыгарабыз да инде менә шулай илә тора. Әйе, әзрәк тора инде. Бер көн булмаса да яры инде теге, ну, эргәнче тора инде ул. Эреп ниткәнче инде. Теге, әгәр дә морозилкага куйган булсаң инде эретергә кирәк, әгәр дә бу суыткычта гына торган булса инде, ул менә шушы кием мин аны алам да шулай тутыра башлыйм инде. Алдан ук мин әзерләп куйган идем менә. Кара җимеш белән алма. Менә хәзер аларны шунда ишенә тутырабыз. Бисмилла. Илаһи Раббим Раллах. Хәерле булсын эшләребез, оң булсын. Гадәттә дөге белән дә ясылар буга инде. Әйе, аны инде алма белән. Әйе, бу инде гаилә өчен инде әле инде бәйрәмнәргә түгел, менә мин туйларга, заказларга да ясыйм инде шулай алма белән и кара җимеш белән. Менә шулай алмаларны шулай тутырабыз, әз-әзләп алмаларны салабыз. Менә шу кара җимешне күп иттереп, менә шулай итеп ишне аралаштыра салам инде мин аларны. Алмаларны. Бу алмалар шул хәтлек тәмле булып пеше, кара җимеш белән ул кара җимешнең тәме козга да сиңә менә шундый тәмле булып. Шулай итеп бәйлим дә, асап кына итеп. Менә казыбыз әзер, алхамдулла. Шулай аркылы куям мин аны. Дима, и куябыз. Пешерергә, бисмилла, тәмне булып пеш. И куямын мин нигә аслы үскле мынсы, и мынсын куям 200-гә. И менә шушы где-то бер сәгать ярым, сәгатьтә 40 минут вакытта менә шул пешә ул уже. Бисмилла пешсен. Иншалла менә шушылай. Казны куйдык, пешсен. Асия апа, сез әле татар халкының башка ризыкларында пешерәсез, әйме? Ие, менә куймаклар пешереп алыйк әле, пока ниләребез, казларыбыз пешкән арада. Аннары мин күбәдиеләр, бәлешләр, чәкчәкләр, урамалар пешерәм инде. Менә хәзер көз ае бит инде, туйлар белән бай вакыт. Туйларга инде заказлар ясыйм шулай. Ну, менә кунакларны сөендерәм инде, үзебезнең гаилә белән инде шушы ризыкларны гел кулланабыз инде без. Алхамдулла, барысы да ничек дип әйтим инде, тәмле була, матур була инде. Каз өмәләренә килгәндә, сез үзегез каз өмәләрендә катнашканыгыз бармы? Әлбәттә, каз, мин битендә авыл баласы.
біздің әнилер енді қарай тұрғандары көбейтіп қазылар, қазылар ел қадырыйық енді. Бала шақта енді біздің жіберелер еттегі қанатларын іші стартқа ішінде. Жіберелер еді қанатларының ішларын таратырға. Бөпкелер, қазылар көп болсын деп енді. Әбіла енді олда ясыйбыз үмелер. Күршілер жиылып, туғаннар жиылып, мұнашылай көмек жиылып ішлейбіз енді. Аннар енді бәлішілер тұрышылай, бұтекелерінен, ішлерінен ясыйбыз біктемді бұла енді. Қозмайлары білен құймақылар, қозмай енді әделіні бір бейрен болып тұра енді. Қозмай білен майлаған құймақ дейіп енді мұнашылай. Пішіре біз әйе. Әйе, қоздан, біне біз сіз бүгін қоз пішіресіз дұховкада ең әйе. Әлі қозына тұзлыйлар да бітейін мә? Әйе. Аннары бәлішті пішірелер әйме түрліше? Әйе, әйе, әйе. Біне біздің әнилер енді, мен өзім біне қоқылғаным ек қозыны. Біздің әнилер қозларыны қоқылап, біне шылай неге іліп қоя тұрғаннар е. Шыланға іліп қоялар е, аны нелер білен, кәғазлар білен шылай ұрап енді. Міне шынды нелер істе бар енді, істе қалды. Бәліш дегенде енді қозлы бәліш ол өзіне екінші түрілді. Аның ашап тұйғысыз бола енді. Міне құймақларымыз пішіп бітті енді, пішіріп бітірдік. Әлхамдүрлі. Міне қазір біз аны майлап жіберебіз. Мойлыйбыз. Міне қос қанатлары да ясап қойдым әлі мен міне шұшылай тұрып. Біз ауылда гіл шұшылай ясайдырық. Көп етіп ясап қоядырық. Қамында шұлай дауам етесіз? Дауам етесіз. Шынки ол міне әйтелер бетінде шол білікейде нәрсе көресің, шуны үшлейсің, балаларыңа да шуны үйретесің. Шының үшін теге әліккілер әйтелер бетінде ұядан ек көрсе, үшқанымда шол болар дейіп. Міне шушы енді ол. Әтейәнелер нәрсе үйреткен шуны үшлейбіз, әкіртіңгіне дауам етебіз. Осы епа ұстап үшікші болса, оның тұрмыш үктәші Илгезер абай музыканты. Шығарда енді аны білмеушілер ек дерге бола, шынки Илгезер абай түрлі шараларда актив қатнаша шылай бет? Әйе. Илгезер абай, бүгін де бізді сейіндіресіз мі? Бізіңіздің күйімілнарығыз білен? Әйе, әйе. Осы епа құшылып жырлар? Ер әрі жырлап қорар болса, нешік болып келіп шығар. Ашығы тауда қоршы алыдым, сазылы тамнар отықаным. Көңілі жалай үзілі өзек, толымасын қанатылар. Әлімінде ойын құралларығыз бір неше екен. Мұнысы біз баянда, баянанды көрдік, тігісі гармон. Тіңіліктіңіқта құрайда бар. Әлі құрайда бар екен. Сіз демек түрлі ойын құралларында мұнысыз? Талиянда да, талиян жоқ. Шылайда бетенді, бүтін күшіде бетелі ойны білмей? Әйе. Бұл сіздің өзіңіздің ойын құралары енді? Әйе, өзімін келесі. Илгезер абай, балаларыңызға, оныққларыңызға үйретесіз бе мына ойын құралларын? Үйретем деп, үйретіп болмады енді. Ну, малай гитарда ойнап жырлай, ортаншы малай Илнұр. Оныққлар қызықсынадыр әлі? Әйе, әмір келсе енді, бабай мұннан ойна, бұсынан ойна, ұрындықларға соғып, әлленілер қылана енді әмір. Екі еш. Бек яқшы, енді қызықсыны болғаш. Әйе. Илгезер абай, өзіңізді жырлап құшатасыз ма бізге бүгін? Yes.
Әй, мені әмір тұрында әйткеш енді, мені әмір бабасы білен, мені шышы гармонына тұтып, бабасы бір кей ойны, әмір біздің ойны екінші кейіні. Мені шышылай тұрып, екесі ұтыралар алар. Енді, иншалла, Елгезерінің дауамы болып, шушындай ұста боянчылар болса иде деймін мен әмірні бигерек те енді. Амин. Әй, мен мұнсында мында қойып алай бит. Мен бұл нені мен Елгезер әлі боян дүгіл гармонда да ойнай бит әлі. Әйе. Әйе. Бұл бұл боян көптенге көрініп тұрай, бұрынғы боян. Әмін анасы яңаға шаған. Яңа. Яңа, мен біздің енді біз қазір 43 жыл бірге яшаймыз. Шушы мен айтам, яшаған дәуірде мен айтам, Елгезер гармонын жаңартуға әлі деп, мен шушы гармонын алып беруге ойладым мен менің. Бөлек болсын әлі мен айтам, біздің бірге яшаған тұрмыш, бірге күткен тұрмыш не болып тұрсын, істәлігі болып тұрсын деймін енді. Ескетмелі, бөлек болған бұл Елгезер абай. Иә. Ойнаған бар мысың әлі? Бар, ойнадым енді. Ну, мына әйде ойнап көрсет. Тауышым атыр енді аның, конечно. Дұрыс, оны ровықта да ойнадым, енді мен мұның баяғы ұрып. Ой, Алла. Шу вақыты жетті. Мына қазір ашып қарайбыз. Иншалла, бисмилла. Бисмилла. Мына субханалла, машалла. Мына нендей матур болып, матурғына болып, қызарып қана пішкен. Алхамдулиллахи шүкір. Мына. Мына мен қазір бұның плёнкасын алам. Енді плёнкадан бушатамын. Мына былай айтып Пленканы алғанда дейік, ұсақ болып ішілігіз енді, нетмегіз, пішек көрмегіз. Міне, ой, әлхамдулиллах, шүкір. Міне, аның артық майлары қазының. Міне, шылай неге нете, пленкада қолай енді майлары, міне, шылай. Міне. Асия апа, біздің қос пішті, бик мотор көрінеді, әмілі дедір. Әлі бейт татар халқында аны бөлінің өзінің бір сірләрі бар, тәртебі бар дейірге керектір. Ие. Неше бөлілер қазына? Ие, мұны енді ол тойларда енді. Тойларда қазына бөлілер бұлай еттіріп. Башыны берелер жігітке, мойынны берелер келінге. Келінге. Ие. Қонатларыны берелер бұл жігіт білен қызының үйішіндегі жігіт білен қызының үйішінде бәлеке сіңілілер қала бет. Мен әшіші әйі тезірек үйде ятмасындар, тезірек үшісін дейіп, мен әшіл қонатларыны берелер. И ояқларыны бере біз тағында неге? Жігіт білен қызға, шынки алар бітәлі дүния күтегіне башылар, ояқлары талмасын, армасын, дүнияны нығытып, мотор етіп күтсінлер дейіп, мен әшілай әйті-әйті берілейінді ол. Бұ енді Юлада түгіл, неде түгіл, бұл енді тойда қызық үшін деп айтайын менде. Аның ең қызығы енді мына берелер аның мына не? Күтін деп айтайық менде. Нешік деп айтырға да білмеймін менде. Шуны кесіп берелер ерте екісін ортаға бөліп, құдағыларға. Балаларға қысылмағыз. Қысып қына тұрғыз деп. Шылай көп сөйлесуге, балалар өзлері өз дүнияларын күтсінлер деп. Мына қазір бізді қазымызды бөліп қарайбыз. Нешік болғандыр. Мына қазір енді сыйланасы ғана қалды. Әйдегіз қонақлар. Бик зор рахмәт, сыйланарбыз. Мен есігізге түшірем, сіз фұрсат тапшыруын қорадығыз. Бүгін біз ғидмантлар ғойлесінде қонақта болдық. Тапшыру ақырында Елгезер абай сізден тағын бір музыкаль бөлек күтеміз. Не қорайынды.